Ukuthula kunye. Amen. Ukukhuluma 3 minutes. Cela kubingelela ku-senior bishop nangabe bishop nabo bonke baholi kaJesu. Ngokhethekile ngicela kubingelela bo-program director. Amen. Angizange enkonzweni sekubingelelwa camera zethu. Ngicela ngishayele kahle. Ngoba kusebenza umsebenzi lomdlilo lomkhulu kakhulu. Sele starts siphuma enkundleni yokuxhumana kutabe jidekwa yibonga Inkosi. Iyedlula camera ngiyakuthanda. Yibonga Inkosi. Amen. Cela kubingelela nami singabo la 3 minutes. Nami bese ngihlala phansi. Nami kunamakhosi ami boshoko nabo babemnene namhlanje awusukuma kubo. Basi ngabe kuhlala kuhleka kusuku wena sile sibase esidide swazi yibonga Inkosi. Nathi besithembe gogo ukuthi uyena solo simukile kodwa nje ngalokuphuthuma ngicela nje thatha na 3 minutes bese sihlala phansi. Siyabonga mholi. Lokhu sila nosingathi umholi wethu. Kuthi ke singala magama namabhantomu akusithi sithe la ngoba siyavuma ubuholi bakho ukuthi sikubonile sitakusupporta nathi njengeSwazini. Yebo Nkosi. Ngicela nje kushona amagama lamancane uthe babethwala konke tawudlula. Ngicela vumelana nawe bakuthwala. Khona lo mhlabelelo esimhlabela sithi wayawumiswa phambi kwakhe atilandze umsebenzi. Cela ukutshela nawe isihlobo sami. Lobubi lobelako seta la. Jesus. No matter singakubona, no matter ningakuboni, kodwa liyeda la liqinisile. Nawe umuntu uyotilandza ngemisebenzi yakhe la endlini sesemhlabeni. Lokho siyathanda kasithandi sitawela. Funa sathi-ke ukuthi masila masithi kuyawudlula lobubi lesibelako siyakulandza. Kodwa sekusho njalo sengiphetha uNkulunkulu akaphenduse ithusa njalo. Ayibonge Nkosi. Ukhuluma tindzaba letinhle, gospel is good news. Asekushona bantwana baka-Israyeli mabewe batowela lwandle. Lithi iBhayibheli kwake kwamiswa lo lwandle. Asemkakutshela kwangasimbi lokho ekubalandzela. Bekula labo make bebalandzela ukuthi batoba bafelokati. Kodwa uNkulunkulu ukhetha ukumisa lokho. uNkulunkulu esikhwela kodwa into leti silandzelako kodwa ukhetha ukudimisa. Kodwa masingasho bebangalandzelwa nje yini bebalandzelwa kuphuma. Kodwa wakhetha kuleti nkomo tabo leti tawudliwa lemfuyo yabo nalegolide akumise asilo letitsa ngiyadimisa ngoba kutawuba netimphuya kuleli sonto. Athi kuloko sive sakhe taba netimphuya. Cela kusho ukuthi asingabiyekeli ukumkholwa uNkulunkulu ngoba khona lakumisako ngabe singasiko njena ukuthi khona uNkulunkulu lakumisako singayi kulabanye labatawumisa inkosi lemisako yayingamisi nje just impi letawuhlasela yayimisa inhlupheko yayimisa abafelokazi yayimisa titsandzane yayimisa amakhotha la yawusala belabafati. Ngingabonga egameni laJesu. Hallelujah.